Allan . Sten . Kui hea Pokemoni treener sina oled ? Keskpärane . Mida see tähendab , kuidas see kajastub numbrites ? Numbrites kajastub see umbes 36 Pokemoni olemasolu minu kastis kui ka pokeboolides . Okei, sa oled püüdnud kokku 36 Pokemoni . Jah , aga näinud olen kuskil 80. Vaatame, kas me oleme poolt tundiga sõbralik. Pretty good friends. Okei, I guess. Kõik tahad minu Pokemone hinnata. Vaatame. It looks like it can still give a bit more. Ma ei tea, mida see tähendab muidugi. Friendship. Soothbell. Boy. Making it friendly. Okei. Mis linnas sa hetkel oled? Või see mitte linnas, vaid sellest nagu osas sa oled hetkel? Mitmenda gymi juures? Mina isiklikult, me mängime praegu minu versiooni, ehk siis Pokemon Swordi. Olen on mänginud Pokemon Shieldi. Just. Mina olen paras jagu neljanda gymi juurde liginemas. Eks siis põhimõtteliselt peagu poole mängu peal? No 8 vist neid on, jah. Et siis nii nagu peaaegu pool. Chairman. Siin on väike story. See story on siin nagu kuidagi siuke laiali valgu ja mitte nii nagu tähelepanu väärt võibolla. Või oled sa nagu reaalselt süvenenud ka selles loosse siin, mida nad räägivad? Põhimõtteliselt sa tahad saada parimaks. Jah, nagu igas Pokemonis. Ja, ja siis siin taustal toimub ka asju. Siin on teooriad, et see Rose, ehk siis kes on see chairman, mingi asja esimees, on natuke kuri. Ehk siis evil. Nii palju, kui ma olen aru saanud, siis ta on vist nagu nende gymide, siis nagu chairman. Tema outfit on nagu väga siuke top notch. See on vaba päev. Aga siin oli see ka, mis ma nii palju ma lugesin, et see, kes sinuga kaasas, on see doktor. Et tal on ka see mingi oma teooria selle Dynamaxiga. Et see tegelikult oli juba miljonid aastaid enne praegust aega. Dynamax on siis uus mehaanika selles mängus. Mis muudab su Pokemoni hiigla suureks. Hästi, hästi suureks. Lähme vaatame, mis siin majas kõigepealt. Kui kestab ainult 3 raundi. Oi, siin on mingi judomend. Mr. Focus. Need nimed on siin karakteritel hästi head, et kui ma seal nii-öelda linnast väljas olen olnud, siis on alati on mingi office worker, mingi mis iganes. See on päris hea, et me keset tema elutuba hakkame äkitselt battlit tegema. Aga see on... See on okei, tõsi, aga tal on ainult üks Pokemon ja see on level 2. Ja ma ei ole käinud Pokemon selles sentris. Mitte miski ei ole väga effektiv. Vaatame, mis meil siin not very effektiv. Näe, Vulpix on effektiivne. See mulle meeldib, et ta näitab ära, kui sa oled nagu näinud neid Pokemone, siis näitab ära, et kas nende võimed on neist vastastest üle või mitte. Kus juures siin ongi see, et sul on nagu siis gymist välja poole, ehk siis nagu mujal maailmas sa pead seda Pokemoni nägema, et ta näitaks sulle seda, aga gymist sees on sul nagu juba see näitab seda, nii-öelda, kas ta on effektiv või mitte. Oi. Level 2 küll, aga tundub, et on päris tugev. See on tõesti, jah. Kõdagi üllatav. Äkki tal on lihtsalt nii kõva fookus. Äkki selles ongi tema teema. On hea meel, et see mikro on täpselt mu nii ees ja ma näen kõiki väga hästi. No mis sul vaja näha? Ei, tegelikult ei olegi väga midagi vaja. See mulle ka meeldib, et X-Pool on peal kohe automaatselt. Mõnele sellisele hardcore fännile see ei pruugi meeld mõõd olla, aga minule nagu väga meeldib, siis ma ei pea aega raiskama selle peale, et kõiki leveldada on üks saaval järjest üles. Nagu ma aru see on, siis me mõlemad sinuga oleme üsna siuksed laisad Pokemoni püüdjad. Ehk siis me teeme täpselt nii palju kui vaja ja nii vähe kui võimalik. No, jah, kas just, aga lihtsalt, et tore, et ei pea nagu aega nagu täiesti tühja tehe peale raiskama. Nii, lähme teeme need Pokemonid terveks, lähme vaatame, milline on
Pokemon Center . Ma ei mäleta , mis selle nimi oli päris . Pokemon Center , jaa . jah , Pokemon Center oli . ma mõtlesin , et seal oli midagi muud . ei . Pokemart oli see teine , mis on nüüd . Pokemart on siis pood , ei see minu meelest on ka alles . Ja need on ju koos . jah , koos nii-öelda . lihtsalt samas majas nüüd . jah . et varasemalt oli alati igas linnas oli kaks hoonet vähemalt . aga see samas teeb jälle nagu lihtsamaks asja , et sa ei pea mööda linna ringi jooksma otsima neid . Taimpool . Taimerpool . et ütleme niimoodi , et selles uues versioonis on nagu hästi palju asju , mis on nagu mängijale võib-olla nagu siuksele tavapärasele mängijale , kes võib-olla esimest korda Pokemoni üldse ette võtab , siis nagu lihtsamaks tehtud ja nagu nauditavamaks . et ma ei ole nüüd mingi siuke hardcore Pokemoni fänn , aga ma olen ikka mõnda Pokemoni mänginud ja ütleme niimoodi , et selle versiooni puhul on nagu asi nauditavamaks tehtud . Mõtlesin , et ma räägin selle tšikiga . Okay. Muidugi üks asi , mis võiks olla , on hääl näitlemine . jaa , see on tõesti , see on kohe esimestes sekundites selge , kui see cutscene algab ja Rose räägib esimest korda . see on nii tuim kuidagi . jaa , see on kuidagi siuke väga , väga nõme . ja siuke nagu üsnagi kehva muusika on sinna ka taustaks pandud . see praegune , see flavor tekst on tõesti nagu veits veider , aga aga lahingute ajal on siuke päris , päris korralik bänger käimas . jaa . ütleme nii . I like my curry sweet . Läheme rattaga sõitma . See on siis kart . Vähemalt osa sellest , ma ei tea , kuhu need ülemised osad viivad . Need viivad kõiki ülespoole . nii . see on nüüd uuendus selles mängus , Wild Area . kus siis sa püüad Pokemone peamiselt . Ja saad ka , ma saan aru , reide teha . jaa , lähme vaatame kohe sinna . Siin on see süsteem , et sa saad , sa näed , kes seal kõrges rohus pesitsevad . ehk siis nad lõpuks ometi võtsid kuulda inimesi . no see on , ma ütlen , et see on jällegi üks selline koht , mis nagu teeb selle mängu mängimise meeldivamaks . Et sa ei nagu , ei püüa võib-olla siin randomiga ühte sama Pokemoni mitu korda , vaid sa näedki ja reaalselt saad valida , keda sa tahad püüda . enam-vähem tead , et kes sul puudu on ja siis näed juba seda , saad ära püüda . See on ainult positiivne . Nii , kus see särav koht on , see on seal . me ei , nii , kogume neid vatte . aga nüüd läheme sinna , tegelikult kõigepealt läheme me siia , sest siin on üks Sunstone , ja seal on mingi tüüp . Siuke mõnus šoti stiilis muusika hakkas pihta . Steel and Psychic . Mäleta , kes selle vastu hea oleks . aga ma ei tea . Stiili vastu on tuli . Tuli või ? Siis läheb vulpiks . Ärme hakka kedagi kutsuma , sest ma ei ole internetis minu meelest . ja laseme hoopis mängul otsustada , paneme mõned NPC-d siia . Reidi . Wow. Opa. See nüüd on siis see nii-öelda see Dynamax Pokemon . Ja me saame ka võib-olla siin suurt vulpiksit teha varsti . me saame kohe isegi teha , aga paneme väike , väike Incinerate . But it failed , see on alati hea , see mulle meeldib . Aitäh . ma tahtsingi , et see ebaõnnestuks . Õnneks need teised teevad sellele . sina saad lihtsalt vaadata . sa saad lihtsalt vaadata põhimõtteliselt jah . okei . Vau . okei . mina olen ainuke , kes sulle midagi ei teinud ja sa hakkad minuga nagu nokkima . Thanks . sa oled nagu see õpilane , kes pressib ennast klassi taha nurka lootuses , et keegi ei näe teda . proovime seda , Will of the Wisp'i . tegelikult ma isegi ei jõua sinna . Nii . No nii. Lappa neid sammuseid . nii , ja sina teed nüüd see . oi , kui napp . ikka tuli ära , vaatasin , et see jäi . Catch jah , mis me siis võtame , võtame klassikalise Great Balli . joink .
muidugi tore on vaadata, et ta suudab siukest hiiglaslikku diskokera loopida nii kaugele. Mm-hmm. No nii, kas saame kätte või ei saa? Ma eeldan. Ma ei ole veel näinud, et keegi selles suures pallis põgeneks. Ma ei ole seda animatsiooni näinud. Mm-hmm. See oli kuidagi siuke äärmiselt lihtne. Mm-hmm. No see mäng üleüldiselt on tegelikult siuke lihtne. Kas sa roosad selikud selle mängimise ajal kannaksid? Jaa, muidugi. Muud moodi ju ei saagi. Kas me paneme nime ka talle? Mina ei ole ausutades pannud mitte ühelegi Pokemonile. Mõtleme midagi. Mul on Jobikott oleks üks. Jobikott on juba liiga. Olemas. Ja Jobikott on eelmise Pokemoni video nali. Mm-hmm. Mm. Paneme lihtsalt. Oi, ma panin vale nupu. Väga hea. Sest A on seal hoopiski. No jah, nii palju siis sellest. Just. See oli edukas operatsioon. Õnneks! Saab nimesid hästi kergesti vahetada Pokemartides. Just. Nii et selles mõttes ei tohiks väga suur probleemi olla. Rare Bone. Aitäh. Selle saab suure raha eest maha müüa. Näeme siit. Oot, ma tahan seda jäätist. See jäät, siin on isu arvatud välja. Very strong looking vanillish. Mm-hmm. Ulala. 42 või? Wow. Okei, okay, never mind then. Sul vist ei ole ehmat, et võidelda. Mul ei ole nii palju, elusid. Kusjuures mina proovisin võidelda level 34 Pokemoni vastu ja minu Pokemon oli 22. Ja ma isegi sain hakkama. Mis asi sina oled? See peaks see must kass olema. Või jah? Jaa, väga very strong looking. Miks jälle mingi strong looking on? Come on! Sest ta on ilmselt kõrge level. Miks mingis kuredi... 43. Ei ole. Ma ei... Oh, issand jumal. Nüüd läheb kõik, läheb halvasti. Siit peab ruttu ära minema enne kui tuleb mingi problemaatiline situatsioon. Mm-hmm. Siin on mingi rahe ja värka. Aga samas vaata kui vahetada sulle. Oota. Ma tean, mida me kasutame. Pokedoll. Mis see teeb? Sa saad... neid niimoodi... Nende tähelepanu hajutada. Ah, okei. Okay. Pokemonide, tulevate Pokemonide. Ja siis sa saad niimoodi ilusti ära minna. Peitu pugeda. Hammerlock Hills. Kas siin võrreldes nüüd mingite vanemate osadega on siin nagu midagi veel uut, mida me ei ole maininud? Mul nagu hetkel ei tule meelda isegi. Kindlasti on. Kas või see, kuidas sa... See online play on juba see, et sa saad sõpradega koos mängida seda, ilma et sa peaks teinedese lähedal istuma konsooliga. No vanasti oli ju see, et sa... teinedese lähedal olema. Yeah. See on küll halb hea. See, kuidas sa lähened gymidele, ma arvan. Mm-hmm. Energy plant. No nii, mida sa mulle seletad? Energia läheb sisse. Energia tuleb välja. Selge pilt. Elektri, muidugi. Aga energia on energia. Ka elektrienergia. Hästi põnev, Rose. Aitäh sulle selle loengu eest. Seda ma tahtsingi. See oli hariv. See oli täpselt see, mida ma vajan. Mm-hmm. Kas seal on jalavõru? Kus kohas? On jah. Mida fucki, Rose? No, nimi juba ütleb, et on miks? Rose, mis ei ole väga mehine nimi. Kas paneb üldse mehele nimeks Rose? Oi, näe. Pokeball boy. The ball guy. No nii. Level. Leveli pall. Mm-hmm. Ma arvan, et see on väga pall. Märgiline. Jaa. Mm-hmm. Ja ka sina oled full of surprises, ball guy. Nii, 7 gym badges. Haa, okei. Okay. Selge, see on siis meie viimane teekond. Mm-hmm. No, meie teekonna viimane ots. Kui sa tähele oled pannud, siis tegelikult sulle kaardi peal öeldakse ka, kuhu sa minema pead. Kui sa võtad menüüst kaardi tahti. Oot, lähme kõigepealt õue. Lähme siit ära. Ja. Näed, ja... heetud... Walt next, it lies elsewhere. Jah. It lies elsewhere. Nii, ta ütles ka mulle kuidagi, kuhu ma minema pean, aga ma...
võta see kaart lahti. Oota, oi, sinna Kossa? Peame minema. No, ilmselgelt. Yeah. Sest siin on Leon. Hopp on see tüüp, kes on siis meie nii-öelda traditsiooniline rivaal. Elupõline rivaal. Elupõline rivaal, sel korral oleme parimad sõbrad olnud, siia maani lihtsalt seal hulgas ka rivaalid. Ta on siuke üsnagi vahepeal tüütu tegelane, kes lihtsalt iga nurga peal varitseb sind ja tahab sinuga kakelda. Kogu aeg. Ta saab alati pähe ka. Jah. Ja ta ei, õpi sellest, mitte kunagi. Et selle asemel, et nagu leppida kaotusega, ta proovib ikka ja jälle. Okei, okay, jookse. Jookse. See rattakostüüm on nagu kuidagi väga veidralt värviline. Ratas on ka veidralt värviline. Jaa, tõsi ta on. Kaks hyperpotionit. Damn! Oh. See oli hea leid. Oi, siit ma mööda ei saa. Kas ma nägin siin mingit? Jep, nägin küll, jah. Nägin küll. Ja me tahame minna siia. Ulala! Siia siis. Jeesus Kristus. I already knew that. Need vastuse variandid on ka teinekord sellised hästi nagu iroonilised. Nagu taa, ma teadsin seda. Ja. Jesus Christ. Ma olen kõigest 13. Aga ma tean kõike. Ma olen 13, mitte idioot. Ah jah, mingid liikardid on ka, siis on mingi väike selline info. Oled sa ühtegi vaadanud? Olen küll, jah. Sa saad ise ju ka enda oma kujundada. Ja. Nii. Mis meil siin on? Vaatame, palju mul Pokemon on. Ai, need on minu starterid ainult. Kus on meil Pokedex, on esimene asi muidugi, ilmselgelt. Väga hea, et ma olen tähelepanelik. 60 püütud, 116 nähtud. See on ainult positiivne. Sa oled ilmselgelt parem Pokemoni treener kui mina. Olen käinud, olen näinud. Palju siin kokku üldse Pokemon oli? Kas see oli üle 800? Ei, 800 on minus kokku üle üldse Pokemon, aga siin on mingi 4 äkki neid või? Sest siin ju see probleem oli ju see interneti sees, et, et pooled Pokemonid ei jõudnud vanades mängudes siia. Kohe me näeme. Kohe see number tuleb, see number tuleb! Nüüd 344. No see on mõistlik. See on täitsa okei. Nii. Sest see, juba see on tegelikult päris siuke mahlane number. Town map. Siin on mingi märk, siin me oleme. No äge. Ulala, ulala. Ma ei ole vist kordagi seda kaarti kasutanud. Jaa. Okei. Okay. See on hästi, hästi suur kaart on tegelikult. On nii, aga tegelikult tahtsin ju vaadata oppis seda league kaardi. Oota, ops. Meie oma on see. Minu oma tähendab. Mis numbri sina valisid? 76. Ok. Mina läksin seda easy internet joke teed. Ma tahtsin teist numbrit algul panna, aga ma mõtlesin, et ma ei ole nii ropp. 69? Jah. Jah, 69 on natuke liiga populaarne. Jah. Aga noh... Ega 420 väga palju... Jah, aga see ei ole nagu nii populaarne kui 69, no, ma arvan. Ja siis peale seda on veel 666 ka. Jah. Nii et... On kuhu pürgida. On küll, jah. Aga ma jagasin enda kaarti. Sa saad kõik, selle... kes tahavad minu kaarti, siis näete, see on see kaardi kood. Sellega midagi ei saa. Midagi ei saa, jah, lihtsalt näete seda kaarti. Jah. Mis on selline. Ma olen ainult ühte sorti curry teinud. Või noh, kaart, vabandust. Et kui kallis vaataja on meil Steni fan, siis ta saab selle kaardi endale nüüd lisada. Ja. Kollektsiooni. Issand jumal, mul on väga kõike vaja. Jopp, Antonio, mis siin toimub? Heidame pilgu siia ja vaatame, kas me saame veel kellegiga kaklema hakata. Ja kui saab, siis see on hea koht, kus lõpetada. Kui ei saa, siis otsime kuniks saab. Kellelegi pasumasse anda. Nii. Oi! Nüüd tuleb siuke jälle väike loo osa ja teoreetiline. Aga selles mõttes, et tahaks ikkagi kellegi tappa anda. Nüüd tuleb jälle mingi lugu, mingi pikk lugu. Sa pead aru saama, kuidas kõik see kilp ja mõõk tulid. Selle kilp ja mõõgaga vist oli ju ka tegelikult mingi taustalugu, et need olid kaks asja, mis kaitsesid siis seda Kaladuri linna.
ja siis nende kahe Pokemon Shieldi ja Swordi vahe ongi siis need legendaarsed Pokemonid. Just. Kus üks on siis ilmselgelt mõõgaga, teine kilbiga. Mm-hmm. Ja siis vahe on muidugi kahe versiooni vahel ka see, et osad Pokemonid on eksklusiivsed ainult ühele versioonile. Ja siis teatud gymid on ka erinevad. Mm-hmm. Mida, ja siis see ka, et sa saad ju vist neid nii-öelda unikaalsemaid Pokemone tegelikult vahetada oma vahel. Jaa, seda küll. Nii nagu alati on see olnud. Mm-hmm. Nii, mida sa annad mulle? Kaks revive'i. Aitäh sulle. Aitäh selle meeliülendava loengu eest. Ja see oligi kõik, miks ma sulin siia. Yeah. Mm-hmm. Aitäh. Suurepärane. Läheme korraks siia. Ma tahan teada, kus on meil Nessa. See oli minu vee. Mulle oli sama. Oli või? Jah. Yeah. Kus see siis vahe on? See oli kaabu, oli ka? See on tuli. Mitmes. Ei, sinna ma ei ole jõudnud veel. See oli. Kuskil oli mingi vahe, ma tean. Ilmselt äkki mingi kuskil lõpupoole. Ma tean, et mingi tütarlaps on erinev. Mm-hmm. No, tähendab, minul peaks olema tütarlaps, sinul peaks olema mingi midagi muud. Noormees. Võibolla noormees. Võibolla vanamees. Mm-hmm. Me ei tea. Me saaks seda teada, aga mitte praegu. See võtab aega. Mm-hmm. Kuna mäng on ikkagi ligemale 30-40 tundi pikk, sõltuvad mängu stiilist. Kui pikalt sa viitsid seda lugu teha, siis niimoodi tunde umbes aega võtab. Okay. See oli väga põnev see Volt. Nii, kes sina oled? Stow on side, Route 6. No jaakene küll, lähme siis sinna. Mhm. Ma tahan kellelegi molli panna. Iga selle tee peal, kui sa jõuad sinna Route 6 või mis iganes numbrisse, siis tavaliselt selle tee peal on sul hästi palju neid tegelasi, kes sinuga kakelda soovivad. Nagu näiteks praegu. Oi. Silikobra. Rääkides uutest Pokemonides, mm-hmm. siis üleüldiselt mulle nagu need disainid väga ei meeldi. Sama siin. Mulle nagu meeldivad ikkagi need klassikalised Pokemonid. Kuigi noh, klassikaline Pokemon ilmselt on ka siuke võibolla lai mõista, sest need on nii palju. Mm-hmm. Aga mõtlen pigem siis nagu esimese, teise ja kolmanda generatsiooniumi. Ja nüüd saame koos Hopiga neile pasunasse anda loodetavasti. Mm-hmm. I'll battle them. No nii. That's the spirit. No come on. Läheb. Kas läheb andmiseks või ei lähe andmiseks? Mhm. Okei, okay, üksinda ikkagi. Hopp tuli niisama sinna. No ta on pigem siuke targutaja rollis mm-hmm, alati. Mm-hmm. Stunky! Mm. Sunlight is harsh. Effective. Why not? Miks mitte sparkida teda? Mm-hmm. Joink! See oli väga hea. See on halb. Aga mind väga ei huvita. Ta on sul kohe nagu nii. Jaa, ta on kohe lännu. No. Ärme nüüd hakka pullima, come on. Selle taaline haisul on, come on. Juu. Nii. Jaa. Kohe võtame see välja. Rahune maa. Ma ei isegi tea, kes see on, aga Switch Pokemon. Paneme Gyaradosi sisse. Tümm on hea. Mhm. Ja see muidugi sõltub sellest kaardi asukohast ka minu meelest. Linoon. No kui effective, siis effective. Night Slash või? Okei, okay, heakene küll. See on äge animatsioon. Mm-hmm. Need nagu osad animatsioonid on ülid uusad siin. Mm-hmm. Mulle täiega meeldivad. Aga osad on täiesti mõtetud. Jah. Nagu ja näiteks, see, kus juures siin ongi, nagu palju on internet heitnud ka seda, et Pokemonide kaklus animatsioonid on väga nagu puised. Need on jätkuvalt põhimõtteliselt samad asjad. Jah.
teeme väikse Whirlpooli vahelduseks. Selle pesumasina va? Mhm. Whirlpool. No. Trapped in the vortex. Okei, tuleb vist tagasi waterfalli peale minna. Mm-hmm. Ma ei viitsi vahetada ka mingi keset kaklus seda Pokemon. See võtab aega. Oi, blin, takedown on päris. Ta teeb ise endale ka. Takedown on see, mida ma kasutasin. Pokemon Let's Go Eevee's hästi palju. Mm-hmm. Sest Eevee võttis kõik niimoodi maha. Tehes endale ka natuke haiget muidugi. Castle'il kus juures on ka, see oli kas Curse, see oli selle asja nimi, mm-hmm. kus ta võtab endal pooled elud ära ja Blimey. Siis... Blimey! Even your battles are too noisy. Blimey. On ikka täitsa kuitu. Mm-hmm. Mott on maas. Mott on nii nullis, sest ta sai piidi käest peksa. Miau! Vuff. Vuff ja mäu. Vuff ja mäu, jah. Effective, vaatame, mis meil siin on. Mida meil siin pakutakse? Effective. Lihtsalt. Paneme siis enda starteri ka vahelduseks sisse. Sina alustasid... Kellega? Mina alustasin Scorchbunniga. Mhm. Kuna mulle meeldivad millegi pärast kõige rohkem tule Pokemonid, siis... Jah, kuulda on olnud. Mhm. Razor Leaf. Jeesus Kristus, no come ja, on! See on kus juures siin ülitüütu. Oh. Jeep, jopp, Antonio. Oleks olnud võinud olla mingi ultimate insult seega, et oleks... Ma tahaks veel nagu mööda läinud. Jah. Tegelikult ma tahaks, et siin mängus oleks see, et sa saaks skipida nii-öelda seda battle'i osa. Mm-hmm. Ma mõtlen just neid animatsioone ja asju. Ja need vahel muutuvad tüütuks. Jah. Eriti gymis. Tududum. Yeah! Juhu! Why you have to be such a bother? Okei. Ei jälle ta targutab. Jah. No nii. Kas hopp nuta? Tundub nii. Jah. Nuttiski. Pisarad valgusid ta silmadest. Selged pildid. Ja nii ongi. Oh, hiss on jumal, veel tuleb keegi. See peaks olema üks... Gym leaderitest, jah. Tün. See on tegelikult hästi imelik, et sul antakse see League card. Et lihtsalt näed, võta minu pilt. Ja. Kollektsioneeri seda. Võta mu pilt, hoia seda enda südame lähedal. Mhm. Ei, aitäh, ma ei viitsi kakelda rohkem. Aga selline on. Jah. Pokemon on... Sword / Pokemon Shield. Just. M-kum versioon teil on. Mängida tasub. Kena on välja, tore hea, mäng. Just hea ajaviide. Lugusid ei tasu väga otsida, sest on jätkuvalt nagu iga teine Pokemon. Pead saama parimaks. Ja ma arvan, et see on piisav. Just. Hei. Meie jääme siia vett vaatama. Nautima seda ilusat vaadet. Elu üle mõtlema. Just. Nende sõnadega me lõpetamegi. Näeme järgmises videos. Olgu, tšau. Tšau.